Wel, mae'r darlleniad yn gyfarwydd iawn i bob un ohono ni y bore yma. Un o ddamhegion Iesu Grist, ac un o'r rhai mwyaf gyfarwydd o lyg, efengyl lyg, y 15fed bennod. Dameg y mab colledig. Dameg y mab afradlon. Ond mae'n well gen i y teitl neu'r pennawd Dameg y tad disgwylgar. Felly, lyg y 15fed bennod gan ddechrau darllen yn yr 11fed adnod ar 10 ar rhan o'r dameg gwir. Ac meddai yr oedd dyn a chanddo ddau fab. Dywedodd yr ieuengaf ohonynt wrth ei dad, fy nhad, dyro i mi'r gyfran o ffystad sydd i ddod i mi. A rhanodd yntau ei eiddo rhyngddynt. Ychydig ddyddiau yn ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian, ymddudodd y mab i ieuengaf i wlad bell, ac yno gwastraffodd ei eiddo ar fyw yn y Bradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn endid ar y wlad honno, a dechreuodd yntau fod mewn eisiau. Aeth ac ymylu wrth un o ddinasyddion y wlad, ac anfonodd hwnnw ef i'w geia i ofalu am y moch. Buasai'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna daeth at o'i hun a dweud, faint o weision cyflog sydd gan fy nhad a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma yn marw o newyn. Fe godaf ac fe afat fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Cymer fi fel un o weision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad. A pan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad e. Dosturiodd wrtho rhedodd ato a rhoes ei freichiau am ei wrdd a'i gusanu. Ac meddai ei fab wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch, dewch â gwisg allan yr orau a'i gosod amdano. Rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed. Dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef. A dewch i ni wledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn fy mab wedi marw a daeth yn fyw eto. Yr oedd ar goll a chafwyd hyd iddo. Yna dechreuasant wledda yn llawen. A bwyd i fendith diw fod ar y darllen ac ar y gwrando o'r gair sanctaidd y bore yma. Gawn ni droi at fyw mewn gweddi, hyd weddion. Diolch i ti, Arglwydd. Am dawelwch dydy. Diolch am y gwahoddiad i'n gwahodd ni yma y bore yma. I fwynhau cwmni'n gilydd. Ond yn fwyaf arbennig i fod yn ymwybodol o bresenoldeb sanctaidd di. Mi wyddom dy fod ti'n ddiw sydd yn llond pob lle. Dy fod ti'n bresennol ym mhob man. Ond fe wyddom hefyd dy fod ti'n eithriadol o agos at y sawl sydd yn galw ar dy enw sanctaidd. A dyna awnawn ni y bore yma. Galw arna ti. Dy geisio di. Ceisiwch ac fe gewch. Curwch ac fe agorir i chwi.
Ac fe wyddom arglwydd. Na daeth neb sydd yn ceisio. Oddi yma y bore yma yn siomedig. Oherwydd fod yno ti fwy na digon, a hynny ar gyfer yn hanghenion dwysa ni. Diolch i ti am y sicrwydd hwnnw, arglwydd. Mae'r arbennig gan unau'n byw mewn cyfnod o ansicrwydd. Cymaint o ansicrwydd o'n cwmpas ni ym mhob man. Ydan, da ni'n diolch i ti am y cyfle i ymneilltuo y bore yma. O sŵn, o ddwndwr, o brysurdeb gwirion y byd mawr oddi allan. A chael bod yma yn dy gwmni di. Nid yn unig yn gwrando ar bregeth, nid yn unig yn credu yn bod ni'n mynd i dderbyn fel y gnawn ni ym mhob oedfa. O gan gredu hefyd fod oedfa yn gyfle i ni roi yn ogystal a derbyn. Rhoi o'n digonedd, ond rhoi hefyd o'n galluoedd. Rhoi o'n hegni, o'n nerth. A da ni'n diolch i ti, arglwydd, am y gwyddon ni y bore yma, dy fod ti yn wrandawr gweddi. Gwrando ar yn deiseddiadau ni. Gwrando ar yn gobeithio'n tawel ni. A fod ti'n abl trwm ni i newid sefyllfaoedd dyrys iawn yma yn lleol ac yn y byd yr ydym ni'n rhan ohono. Felly arglwydd yn y dwys ddistawrwydd, dywed air y niw. Tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw. O fendigau dathro tawel i'w awr. Gad i'n weld dy wyneb doed, dy nerth i lawr. A ddai ni arglwydd yn bod ni yn cael yn dal yn aml yn rhwyd, prysurdeb diangan yn aml iawn. Tyn ni nôl y bore yma i'r gwerthoedd y cawson ni yn magu arnyn nhw. I sylweddoli o'r newydd, arglwydd, beth sy'n bwysig ar daith bywyd. A trwy y gwerthoedd hyn, gwerthoedd Cristnogol, sylweddoli y gallwn ni wneud gwahaniaeth. Beth bynnag o'n gallu ni, beth bynnag o'n hoedra ni, o'r ieuengaf i'r hynaf, y gellu di ein defnyddio ni. Yn gweddi ni y bore yma fel bob amser ydy o defnyddio ni'r anheilwng yn dy waith. A phobl anheilwng iawn sydd ger dy fron di. Pobl mewn angen. Pobl sy'n sylweddoli yn hangheilyngdod. Gan gofio mai lle i rai felly ydy'r lle hwn a phob lle tebyg iddo.
Man lle y cawn ni sicrwydd yr ail gynnig. Wrth i ni ymgynnull fel hyn ac wythnos newydd sbon yn agor o'n blaen ni. Dan ni'n diolch i ti mai Duw graslon wyt ti. Duw sydd yn rhoi i bobl fel ni ac i bawb arall gymaint nad ydan ni yn ei heiddi. Wedi rhoi'r cyfan oll mewn mab yn Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Fe ganwn ni emyn 161. Gras o'r fath beraidd sain i'n clus tyfrydlais yw. Gwna hwn i'r nef ddatseinio byth ar ddeiar oll a gliw. Gras ddaeth am traed yn ôl i lwybrau'r nefoedd lan. Rhydd gymorth newydd i'n bob awr i fyned yn y blaen. 161.
Tra oedd ef eto ymhell i ffwrdd, gwelodd. Dwi'n meddwl bod y geiriau yna'n anfarwol. Tra oedd ef eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Luc, 19 enod, a rhan o'r 20fed adnod. Gweld rhywbeth o bell. Mae gen i sbieinddrych neu binoculars reit dda adra. Wel, Elwyn oedd bia nhw. A mi fydda i'n ei defnyddio nhw yn achlysurol i weld, wrth gwrs, rhywbeth o bell yn gliriach. Un o fy niddordeba fi ydy ffotograffiaeth. A phan ddaru mi ymddeol, mi brynis i lens telephoto eitha da. Pwrpas y lens, wrth gwrs, fel binoculars ydy ryd yn unig gweld rhywbeth o bell o medru tynnu llun. Rhywbeth sy'n bell ei gael o yn llun eitha clir. A fel da ni'n gwybod, wrth gwrs, mae pobl yn fodlon disgwyl am oriau, am ddyddiau weithiau i gael dim ond tip olwg ar ryw aderyn neu ar ryw anifail prin. A dyna chi wefr wedyn ydy ei weld o efallai o bell. Mi bydda ni'n diweddu'n rhoedfa trwy ganu emyn adnabyddus Watkin Wyn. Nad ydyn ni'n canu'r emyn hwn yn aml iawn erbyn heddiw. A'r emyn ydy rwy'n gweld o bell y dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hod yn eiddo Iesu mawr. Yn cofio'r barchedig diweddar, barchedig Meirion Lloyd Davies yn deud wrth ai blynyddoedd yn ôl, pan oeddwn ni yn gweinidiogaethu ym Mhorthmadog. Byddwch chi'n meddwl fo dwi erioed wedi ledio'r emyn yna. Erbyn heddiw, efallai bod rhywun yn gweld pam mi fydrai gyfri ar un law os hynny wir sawl gwaith dwi wedi ledio'r emyn. Dwi'n gweld o bell y dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hod yn eiddo Iesu mawr. A holl ynysoedd naeth y môr yn cyd yr chafu mawl yr ior dros wyneb deiar lawr. Mynegi gobaith ma Watkin Wyn. Ac wrth gwrs, yn cyfansoddi'r emyn tua diwedd y 4edd ganrif ar 15, mewn cyfnod gwahanol iawn i'n cyfnod ni heddiw. Mewn cyfnod pan oedd cenhadon dirifedi o bob enwad yn croesi'r llu i wledydd pell iawn. Yn ei prif roedd Thomas Jones a'i briod a'i thi Cherrapunji yn fynia Casia, lle mae Elwyn a finna wedi cael y fraint o ymweld ar lle bedair gwaith erbyn hyn. A dwi'n gwybod bod Hugh Annan wedi cael bod yno yn ogystal. A mae'n amhosib cyfleu i Eglwysi Cymru heddiw y fath ffyniant sydd yn yr eglwys honno. Da ni wedi bod yn aros yn Shillong, bob tro wir, ond yn teithio oddi yno. A mae yn Shillong o leia 4 eglwys Presbyteraeth. Da ni'n cyfri gapal hwn yn gapal mawr heddiw, ond da ni'n sôn am gapal gymaint â hwn eto, lle mae yna galeri a beth sa'n ni'n alw'n selar. Ac yn aml iawn mae'r galeri a'r llawr gyntaf felly a'r llawr islaw yn orlawn.
yn bob un o'r capeli. Tair oedfa. A'r eglwys yn ymestyn allan. Ymestyn allan i'r gymdeithas. Ar ffurf ysbytai. Ar ffurf ysgolion. A phrif ysgolion. Mae yna cynghori. Sawl man arall. Anhygoel. Ac i gyd yn deithio o'r un dyn yma a'i wraig aeth allan 1841. Thomas Jones a'i briod. Na chi ffydd. Mae India yn bell heddiw, ffredol o bell. Ond meddyliwch pa mor bell oedd yn y cyfnod hwn. Do'n am awyren mynd, siwr yna 3 mis a mwy. A chyrraedd Calcutta. Mae Calcutta ymhell iawn o'r bryniau. Taith dros awr mewn awyren, mwy na hynny. Sio ffeindio'ch ffordd wedyn trwy wlad wyllt, peryglus. A chyrraedd wrth gwrs, a nid y fo'n unig ond cynhadon tebyg. Cyrraedd a lle ydych chi'n dechrau te? Neb wedi clywed, erioed wedi clywed am Iesu Grist. Fi adeiladodd o eglwys ei hun, fo hun, sair coed. Fi adeiladodd o ysgol. Ac oedd i pini beth i dyfodd yr eglwys. Gollodd ei wraig yn ddian ar ôl mynd yna. Oedd hi yn disgwyl plentyn ar y siwrna, mi gollodd y plentyn a mi gollodd ei iechyd. Chi aber. Dyna chi'r ysbyty sydd yna, ysbyty Gordon Roberts, fynta'n dod dan y lanwad. Evan Roberts y diwydiwr. Ac weledigaeth ganddo fo o sefydlu ysbyty. Gristnogol. Mae'n dal yno. Ac yn gwasanaethu Shillong. Ac hitha wedyn ymestyn allan i'r manna gwledig. Anhygoel. Gweld o bell. Bod i gweld o bell dweud Thomas Jones a Gordon Roberts a rhai tebyg iddyn nhw. Da ni gyd yn gweld o bell. Disgwyl i rhywbeth ddigwydd. Weithiau gyda phryder. All dro'n cael yn siomi. Cofio, mae yna 5 wythnos a mae yna lot fawr wedi digwydd ers hynny. Wedi'r frenhinas farw. A Liz Truss yn mynd i gyfarfod ar brenin Charles y trydydd am y tro cyntaf. A'r tro dwytha, mae'n siŵr, wel, un, dyna fo, mater arall i hynny. Ond, be ddudodd Prince Charles, King Charles, brenin Charles, be ddudodd o wrthi hi? Be cyntaf ddudodd o wrthi oedd? I've dreaded this day. Di gweld y diwrnod yn dod o bell iawn, siwr gen i. A dyna fo, canfod ei hun yn frenin dros nos. Da ni'n medru disgwyl yn amyneddgar. Da ni'n gweld sefyllfaoedd o bell ac yn gobeithio. A da ni'n meddwl am yr hyn sydd yn digwydd yn yr Ukraine. A da ni'n teimlo mor ddianadferth gweld o bell, da ni. Ac eto, da ni yn gobeithio, da ni'n gweddio y bydd pethau'n gwella yno. Nes ato ni, wrth gwrs, o lawer na hynny. Does na neb ohono ni nad yda ni yn gwybod beth i gweld o bell, disgwyl rhywbeth. A dwi'n hoff iawn o'r ddameg yma. Y hoff ddameg i o'r holl ddamhegion. A bob tro fyddai'n chlywed sy'n cael ei darllen, fyddai'n canfod rhywbeth newydd ynddi hi. Ac yn ddiweddar iawn mae'r geiriau yma, geiriau'r testun wedi'n haro fi. A dyna pam dwi'n hoff o'r penawd y tad disgwylgar.
Dim rhaid i mi ailadrodd y ddameg mae'n gyfarwydd i ni, dim ond cyfeiriad sy'n ei ddau o ddigwyddiadau yn y stori. Mae tad wedi colli ei fab Ienga. Mae wedi gofyn am gael mynd, a mae'r tad wedi caniatáu, a mae o wedi rhannu eiddo rhwng y ddau. A mae'r mab Ienga, da ni'n mynd yn gwybod be oedd ei enw fo, da ni'n mynd yn gwybod i ble raeth o i wlad bell. A mae o'n byw na fradlon, mae o'n wastraffus. Wyddai dad o hynny, da ni'n gwybod. Ond beth da ni yn wybod ydy bod ei dad o'n disgwyl amdano fo. Sgwn i pa sawl gwaith aeth o i ben y bryn a syllu i'r pelltera a meddwl, sgwn i ma heddiw fydd y diwrnod. Mae'n edrach draw, mae'n gobeithio. Yn y bora, gyda'r nos. Ac yna, un diwrnod, mae o'n ei weld o. A mae o'n ei nabod o bell. I fab oedd o. Oedd angen binoculars. Nabod i ystym o. Tra oedd ef eto ymhell i ffwrdd gwelodd ei dadedd. O mae'r geiriau yma'n siarad cyfrola. Taw tad a mam fydda'n rhoi'r byd yn grwn heddiw am weld ei mab neu merch o bell a sylweddoli ei bod hi neu fo wedi dod adra. Da ni'n gweld yn y dinasoedd ag yn es ato ni, da ni'n gweld posteri, have you seen so and so a llun. I ddychwelodd o adra. Byddwn ni ddim am ba hyd y bydd o ddi cartra. Ond yr hyn sy'n allweddol i'r fameg ydy ei fod o wedi dod adra neu difeiriol. Ei fod o wedi sylweddoli gyflwr a'i angan am ail gyfla. Pe na bai hynny wedi digwydd, fydda na ddim ystyr i'r fameg, fydda i'n fameg. Ac wrth gwrs, mae'n cael ail gynnig, dydy? Dewch â gwisg allan yr orau a'i gosod amdano, rhowch fodrwy ar ei fus, sandalau am ei draed, dewch â'r llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef, gadewch i ni wledda a llawenhau. Dod adra nid i feiriol, a derbyn yn hael o ras ac o gariad ei dad. Da ni nesau at y Nadolig. Diolch garwch sy'n cefn i ni. Ond mae'r countdown di dechrau dydy ers mis Awst a chi'n hynny. Gwyl yr ymgnawdoliad. Mi yna ddisgwyl mawr am hwn. A mi fu o sawl un yn ei weld o bell, a hynny am ganrifoedd. Ac un o'r rheini oedd Eseia. Sut un fydd hwn Meseia Duw pan ddaw o? O ddudaeth a chi medda Eseia. Pan ddaw o fydd na ddim pryd na thegwch iddo fo. Fydd na ddim harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld o. Mi fydd wedi ei ddirmygu, mi fydd wedi ei wrthod. Mi fydd o'n ŵr clwyddedig, mi fydd o'n gyfarwydd a dolyr. A mi fyddwn ni fel tasan ni'n cuddio'n hwynebau o ddiwrtho yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Dyma chi sut un fydd hwn, medda fo. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. Y rhai a fy'n byw mewn gwlad o gaddig, didew a gafodd lewyr golau, bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn tad, bythol, tywysog, tangnefedd. A ni dim ond Eseia
Secharia ac eraill. Weled y frenin yn dod atat a buddugoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig ac yn marchogaeth arasyn a'r ebol llwdyn asen nellu fydd hwn. Ond gweld o bell oedden nhw. A pan da ni'n gweld rhywbeth o bell, mae darlun yn aml yn aneglur. Pw bynnag sgwennodd y llythyr at yr Hebriaid. Oedd wedi gweld ti. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond, yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrth i ni mewn mab. Y Duw pell yn dod yn agos ato ni yn Iesu Grist. A chredwch chi fi, Duw pell oedd Duw'r Hen Testament i'r Iddew. Eseia eto yn disgrifio fel ddaru o gyfarfod yr arglwydd pan gafodd o'i alw. A dyma fel mae o'n disgrifio Duw. Yn y flwyddyn y bydd farw'r brenin Iwsea, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel fyrchafedig a godre wisg yn llenwi'r deml. Uwchlaw yr oedd seraffiaid i weini arno bob un a 6 adain, 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r traed a 2 i ehedeg. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall, sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluaid. Dach chi'n cofio Moses yn tan cael ei alw, a mae o'n gweld rhywbeth rhyfedd iawn. Mae o'n gweld perth a honno'n llosgi, ond tydi hi ddim yn cael ei difa. Ac yn ddigon naturiol, mae o eisiau mynd yn nes at y berth. Llawn cyfreinrwydd. Ond medda y llais. Sa di draw de. Pai ti adwad ddim nes. A tyn dysgidia oedd am dy draed. Ti ar dir cysegredig wyt ti yn presenoldeb y Duw sanctaidd. Ond gyda'r ymgnawdoliad mae'r pell yn bod yn agos iawn. A mae'r llwyfan yn cael ei gosod gyda'r geni mewn stabal y Methlehem. O'n i'n prynu cardiau dolig ddoe, Mangor. A mae cael rhai efo llun Cristnogol arnyn nhw'n mynd yn fwy anodd bob blwyddyn. Ond mi ges i rei. Llun Iesu Grist yn y preseb a Mair a Joseph a gan ei ddeiliad de, o'i gwmpas o. I ddellu'r o fi. Stabl fudur, rewllyd. Mair a Joseph yn gorfod ffoi hefo'r baban Iesu rhag llyd a dicter Herod. Babi bach, gwan, dinerth oedd o, fel y babi bach ma sydd o'mlaen i yn hyfryd yn y fan yma. Hawdd iawn i'w newidio. Ac yna mae o'n tyfu a mae o yn dod i oed ei weinidogaeth. Ac un o'r pethau cyntaf mae o'n wneud ydy mynd am dro ar hyd lan môr Galilea. Ac yn dewis pysgotwyr gyffredin iawn i'w ddilyn nhw ac eraill. Mae o'n cyffwr pobl. Mab Duw, y gair ei hun, y tad, y mab a'r ysbryd glân, yr un sydd yn rhan o'r diwdod, yn rhan o'r creu, o'r cychwyn cyntaf, hwn yn ymfnawdoli ac yn dod i'n plith ni ac yn cyffwrdd ni. Cyffwrdd gwahanblwydd. Cyffwrdd plant bach ac yn ei bendithio nhw. Tydi medda Rhys Nicholas sy'n heiddi'r clod iddi halog un, mae ystyr bywyd yn o ti dy hun. Yr wyt yn llanw'r gwacter drwy dy air, beth sy'n dod wedyn? Daw'r pell yn agos yn ot o fab Mair. Fel pa wahaniaeth mae hyn i gyd yn ei wneud i ni yma y bore yma, y Methesda'r Wyddgrug.
weithiau, os nad yn aml iawn, mae'n well ganddo ni, mae'n haws ganddo ni adael y peth yma'n cwrdd. Achos pan mae'r peth yn dod yn agos, mae o'n styrbio ni. Fel ddigwyddodd gyda'r ymwneudoliad. Ddaru rhai oedd wedi disgwyl amdano fo, ddaru nhw moyn abod o, achos oedd nhw'n disgwyl rhywun hollol wahanol. Dyna chi styrbans fi ar aelwyd y tad. Pan ddychwelodd y mab Ienga adra, oedd y mab hynna am eisiau weld o. O gwbl. Achos oedd ei statws o rwan yn mynd i newid. Ac o'r eiliad ddaru'r mab, y cyrhaeddodd y mab Ienga adra, fi newidiodd bywyd y mab hynna. A dyna sy'n digwydd pan mae'r peth yn dod yn agos. Iesu Grist yn dod i'r byd i'n cymodi ni a Duw. Hanfod yn ffydd ni ydy maddeuant. Mae'r cyfan i gyd wedi ei seilio ar maddeuant. Crist yn dod i'r byd i ddatguddio natur ei dad i ni. Crist yn dod i'r byd i ddangos i ni'n glir beth ydy ewyllus ei dad ar yn cyfar ni ei blant. A hanfod y datguddiad hwnnw ydy cariad a gras, a nodwedd amlycaf gras ydy maddeuant. Diolch yn hawdd ac di. Dim stori fach neis ydy hon gafodd ei deud wrth bobl Galilea rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond dameg sy'n dangos yn glir i ni natur cariad anfeidrol Duw. Yn ogystal a'i ddisgwyliadau fo. Oddi wrtha ni sy'n byw yn ei fyd o. Sy'n cael y fraint o fod yn stiwardiaid ar ei fyd o. Mae'r cyfrifoldeb sydd arno ni yn aruthrol a deud y gwir. Ond wedoch chi, dydy hi byth yn rhy hwyr nag di. Prif negas hyn i gyd, mae'n debyg ydy. Nad ydy hyn ddim yn dechrau hefo'r person sydd yn byw y drws nesaf i ni. Diolch yn dechrau hefo chi, a chi, a chi. Mae'n dechrau efo fi. A tas efo'n dechrau hefo pob fi, mi fysa yna dipyn gwell trefn ar y byd yma. Dwi'n gweld o bell y dydd yn dod. Bydd pob cyfandir is yr hod yn eiddo Iesu mawr. Dal yn obaith i Gristnogion. Dyna'n cenhadaeth ni sy'n cychwyn wrth yn traed ni wrth gwrs. Pan oedd ef eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Y mab edifeiriol, fel da ni gyd y bore yma, yn edifeiriol ger bron Duw. Felly, cyn i ni ganu'r emyn ola, gadewch i ni droi unwaith eto at Dduw mewn gweddi o'i reolaeth. Arglwydd da ni am eiriol dros y mynhunain. Gan sylweddoli na allwn ni wneud fawr ddim yn dy fyd di, ond ni bai yn bod ni'n derbyn o faddeuant hael di. Felly defnyddia ni. Defnyddia ni i newid sefyllfaoedd dyrys ar aelwyd, mewn cymdogaeth ac yn y byd. Da ni'n gweddio y bore yma arglwydd. Nid yn unig dros o'm yn hunain, da ni'n gweddio dros yn gilydd, hwyr neb beth sy'n poeni'r llall, dewedd o sir cwbl. Da ni'n gweddio dros yn teuluoedd,
Lle bynnag y bod nhw bore yma, boed nhw'n credu a'i peidio, da ni'n gweddio drostyn nhw ac yn erfyn arna ti deunu adain dy gariad drostyn nhw. Ffrindiau. Rhai yn agos, eraill yn bell. Da ni'n meddwl amdanyn nhw arglwydd yn y dyddiad yrys hyn. Da ni'n meddwl am y sefyllfaoedd dyrys sydd o'n cwmpas ni yng Nghymru, ym Mhrydain, yro ddoeth hinab arglwydd yng nghalonna arweinwyr yn gwlad ni. Yn ogystal ac yng nghalonna arweinwyr y gwledydd. A da ni'n gweddio'n arbennig dros y sefyllfa ddyrus yn yr Wcrain. Fedrwn ni arglwydd ddim rhoi'n hunan yn ei sgidiau nhw. Fedrwn ni'n am gyffred y fath ddioddefaint, y fath erchylltra. Ond fe wyddom ni fod y Crist datgyfodedig, croes hoeliedig, yn y canol, yn cynnig nerth, cynhaliaeth, cymorth, gobaith. Gwnodd leia nina i weddion ddi-baid arglwydd dros y sefyllfa, nid yn unig yn yr Wcrain, ond mewn gwledydd eraill hefyd, megis Syria, megis Afghanistan, Pakistan yn dilyn y llifogydd. Maddai ni arglwydd. Maddai ni bob aidd erbyn. Ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac i derfynu'n hwydfa, fe ganwn ni emyn 257. 257. Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hodd yn eiddo Iesu nawr. A holl ynysoedd maith y môr yn cyd-yrchafu mawl yr ior, dros wyneb deiar lawr. 257. Gras efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, yr awr hon o hyd byth. Amen.